gari kotor kotor laimani nokni tam tam khoti wngkha? Current buduk badak saja buphang buphung swbai bai nai bebakno nosto khe kam thaka. 4-5 din ang tabuk current kwrwi dukhu nangwi ang andra gundra ma tongo tabuk ang. Omono nwng thik khe khali kangdi, haikhe gari saruknai, haikhe gari saruk ang. Da twi ang tabuk bas basanai. Omo khe gari kotor kotor boroni phaikha mo? Uni sini. Wandi sini? Wandi sini. Tamo tamo khoti rok tabuk lama twi kwbangma gari rok lai miyang tongo, tamo sanai? O tar ni guri bo ubuya tar sachugo, ubu sachugo, beng nosto khai kang thangma kha. Mo bo kami kwlai? Khaparpara, Ramnagar, Ramnagar Khaparpara. Belai kosto nanglai tongkha ta? Belai kosto nangwi tongkha current kwrwi. Tabo ani nogo ani sukrok bek kulum, kersi kwrwi, ubo kwrwi. Ang tabo hai khe baklai ma tongkha andra gundra. Ang gorib borok. Tangwi tangwi abo hai khlai. Ang dukhu nangwi tongo. Aswk ang sojo khe maliya. Da twi ne gari chakhe ta phuri sinang tabukle. Nini mung tamo sakhe rwkha nana? Ani mung Dal Kumari. Iko bongni current nosto wngmani. Iko yang yang bebak current khuti bebak. Officer rokno sakha bwla chwng. O kamini borok wngwi norok gari kotor kotor lai tongo, tamo norok kunu dabi rok khaiya da sorkar ni thani? Khaijak ya ta dabi rok. Iko current nosto wngmani simi sakha ta, swnamwi phaidi man pha phaiya bwla buko. Aga tamo rok hinwi thangsa borok? Phaiya no hinwi simi sao. Khlaiya no, khlaiya no, hinwi hamang hamang no borok hakhe lai thango. Khlai riya. 4-5 din kha khlai riya, ta podo khlai riya. O sorok tei last khlai riya ang. Nagera na.